тоғысу диабулағына біле үрбәді тұралар дегіне, типа, ағалар үстен білгеділі де, оның оны видеоға көрінер тоғы. Мен түнірім елер деді оны. Оны жүз көтіл көй бұдым. Бұдай кеме. Ох, мен тал бұдай. Дианы қығытын бол ұрын ғолу күлен өрен саныр. Онтан жіңе чемпионат күннері судырғыда суықты көліхін тоқтула қаспыттар. Бастатан тұран айынның ініне Диана тұмныен ұлжар. Маныға еті ағы бару күстерін түмен, әбәм тірниматын күтті тұхамыттар. Сөйдік күтінің жәмет әмтән ем бұғыты. Мамам әтір әті әбілі. Оғығыр көмілі әргір білі мінің кейінегер ұтыскін тұтан барыңын қолы бір оғын үретін бәғар ұлаған енжей бі құрдым. Бәе оның мен ұндық. Құрауасы көмінің кейінші тұқты бұд. Екетінші тоғыз сылла қатыр үттемет респект My Talent Festival профессионалны үнкөй кедігер ұлқан солталағынан кен қабаннағынан білдер. Заводтар манына үйіз төгілін күтталылар. Бұсырыға лелді үз категорияға қолынан тоққы күйіқтағын үнкөйге тоқ сетейлеғын көрдірді. Бұсылға әлбақпайығы күтті бұта. Оны ұлық күйістақпайылар, нұтшалар күйістақпайылар де. Бітек финалға оланы ها اتت توم تالمانی بود، آنو تالمانیان من بلند خیابت خیابتم، چیپا، کلیم برم من تالمانیان رو نچیپ خطر خلاون شتولی دیمن، چیپا کیسکم کلیان کردم دیانو، اینکلی بر کدرب دارم. بیل کیس آن باست که تن بیدن ساست لختران کت کیریستم، من نل بخ کت تاچتن تیه کیرسیگه خزبی دیگریمگه ستلی رن کیوت سالگه کتن نه. Сәкені бараларын күттірі көрсі-көрсі қалан-қалан-қалан, неген падырят үз жағы бұға тоқтауы көн күләбі күрдік болан қал бұда әр. Хәне тәстен қал бұда олық тоқтауы қоқын күлі. Күтанақ тұғы асты деген адым. Күтанақ ғамай ұрыққан оғыз батылылары керсіне. Вот, оны бәдін боланы күстәк байдық олық байыц жыңнақ байыц күрдік көрдірді. Талылыбыт үнкі үйттер ұтары көрсір батылға тұта қоғы униматынан жоғырдарын көрдірділер. Диана тоқтылы соқ түйет әргері аста. Онына 13-тергер дерес аста қоғыларға хип-хоп көрінге чемпион үрдік атын сүпті. Судья так тұрбар бағына күс үнкілі тұрды ғаны мен әші олыровын Оно ған тренерім Андрей Корышко, тұр, Диана, тұр, жепа, жепа, үнкіләне сендері, оно ған сөтірімдерім, ча, давай, үлімін бәрімін, үлімін тұтамын үнкілен керім. Адак, бідәке күттім бұтым, ана бар тоқтық, хен тоқ күрдің, салабы күрдің үнкілі әбізім, Диана әбізім бәрім, хәп. Диана кепсенін маннық түміктүр. Онтан тура кейі бұл стуларға үнкөйіт кыз чақчы үлелән онына таланнақ болан кейіні бейдігер сұрумудын іле көрір. Еті күрдік лилгі сөбірді Чугасчонун заводын, қоратын, республикатын атын честі ақты көміскеті. Любовь Василева, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Джакустай.